ordinaire est un bas-relief circulaire rempli de motifs inavouables. C'est une citation de Nicole Brossard. Bonsoir et merci d'être venu à ce spécial. Hommage à Nicole Brossard, cette grande dame que j'admire beaucoup. Quand elle a dit oui, suite à mon courriel, je me suis dit voilà, maintenant il faut trouver les invités. Et Nicole envoie-moi la liste des amis, elle a fait tout de suite, et je les ai contactés. Beaucoup qui sont partis en vacances et les gens, les personnes qui ne sont pas en vacances sont presque toutes. Même celles qui sont pas là ont envoyé un petit message, un petit mot pour Nicole. Je vais commencer par le texte de Tristan Malavoy qui n'est pas là. Mais néanmoins, je dis merci à toutes mes invités parce qu'il y a un seul homme parmi les invités, Raoul qui va arriver un peu plus tard, Raoul Huguet. Merci beaucoup, Louis Dufré, merci beaucoup d'être là, d'avoir accepté d'être présent à ce spécial. Nicole Brossard, on l'applaudit, mesdames et messieurs. Germaine Beaulieu, merci beaucoup. On communique tout le temps, pas courriel, on se voit physiquement. Merci, on l'applaudit, mesdames et messieurs. Merci d'avoir oui à ceux qui sont là. De votre ami Nicole Brossard, Louise. Ouais. Merci beaucoup, on l'applaudit, mesdames et messieurs. Nicole Brossard, poète, romancière, dramaturge québécoise. Elle a écrit plus d'une trentaine de livres. Au fur et à mesure, je vais lire quelques passages de ses citations. Je me suis choisi quelques passages de certains poèmes. Nicole a encore le décalage, l'effet du décalage horaire. Elle est arrivée hier soir de son voyage de Saint-Tropez. Alors ça, c'est le mot que Tristan Malavoy a adressé à Nicole. Je ne peux être là aujourd'hui, mais par ce mot, je veux te dire combien j'y suis de cœur. Te dire combien j'applaudis ce don que tu as de révéler nos langues obscures, de nous faire atteindre dans la mécanique jongleuse du verbe la double impression d'être là et d'être loin, d'être ici dans la nuit verte du parc labyrinthe. Pour ces images qui partent de sous la langue et s'élèvent en typhon tru, merci. Merci pour cet instant mauve où amant et amante confondent avec délice la partie et le tout, et dont le désir en écho bouge beau. Chère Nicole, décidément ta lettre est aérienne, et puisque c'est derrière l'année, j'ai eu la chance de connaître l'être derrière cette lettre, je te dis aussi toute mon affection et mon amitié, Tristan. Alors, la première invitée à qui je vais tendre le micro, Louise Cotemar. Okay. Ouais, on a mis Nicole aussi qui m'a dit oui. Louise, vous êtes prête? Oui. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement. Bonsoir à tous et à toutes. Oui, c'est un vrai plaisir d'avoir Nicole parmi nous, de pouvoir aussi célébrer son travail qui est immense et particulièrement en poésie. C'est pour ça que j'ai choisi quelques textes d'un recueil paru aux éditions des Forges qui s'intitule « Au présent des veines ». Et en choisissant ces textes, c'est que j'ai voulu simplement relever et attirer l'attention peut-être
sur le fait que pour Nicole, le langage fait partie de tous les sens. La langue, ça n'est pas une abstraction, c'est une matière avec laquelle, évidemment, elle travaille et elle l'inscrit au niveau aussi du corps, ce qu'elle a toujours fait dans l'ensemble de ses œuvres. Alors voici quelques textes dans la partie intitulée « La matière heureuse, manœuvre en corps » qui, justement, parle très clairement de ce rapport langue-sens. Je sais que tout n'est pas dit, parce que mon corps s'est installé avec un certain bonheur dans cette pensée, et que parmi la secousse inexplicable qui des mots fait trajet, eau vive, étant la soif, je peux, en liant les voyelles et le dos des pensées, me rapprocher, les yeux bridés de fascination, de la mort et de son contraire. Tout n'est pas dit, je le sais, puisque c'est absolument que j'aime dans les langues les coquilles roses de sens, les structures assidues qui greffent extase et choses torrentielles au milieu de la voix et de son comportement, matière secrète, matière plus ronde, matière comme tes soupirs et d'autres liquides encore. Aujourd'hui, je sais que la structure la plus bleue de la mer se rapproche de nos cellules et de la souffrance intouchable, comme la vie fait trois fois le tour de notre enfance, sans jamais y toucher vraiment, parce qu'on est proche de la réalité et que la matière ne peut pas tomber sans nous avertir, nous laisser là, la peau hésitante entre les philosophies et l'aube, à moitié, à jamais, dans le tourment, dans la vaste complication de la beauté. Tout n'est pas dit, et voilà que je m'élance avec ma peau chargée de cyprine et d'écho, parce que j'ai envie de sourire, physique et pensante, inséparable d'une nature au souffle long. Ainsi, quand je regarde des objets stables et que dans ma poitrine le temps s'inverse, fend la pensée d'un bond élucide de la mort, je sais que tout n'est pas dit, parce que j'ai le cœur serré. À cette heure tardive où nommer est encore fonction de rêve et d'espoir, où la poésie sépare l'aube et les grands jets du jour, et où plusieurs fois des femmes s'en iront invisibles et charnelles dans les récits, je sais que tout n'est pas dit, car entre la conversation urbaine et la tradition, il fait tant froid et vertige. Tout n'est pas dit, puisque c'est dans la matière volatile des larmes que s'installe cette étrange sueur de peur et de vrai qui nous emporte, comme si la vie pouvait soudain toucher ses métaphores. Maintenant, je vais vous lire quelques extraits de mon dernier recueil qui s'intitule « Les sœurs de » publié aux éditions du Norroy. Nous rendons hommage à Nicole Brossard et dans ce livre, je voulais rendre hommage à trois artistes, trois grandes artistes, donc une écrivaine, la sœur de Henry James, donc Alice James, la sœur de notre ami bien connu Paul Claudel en poésie, donc Camille, sculptrice,
Et enfin, la sœur en musique de Mendelssohn, donc Fanny Mendelssohn. Aujourd'hui, pour la circonstance, je vous lirai quelques poèmes de la partie concernant Camille Claudel. C'était hier, je crois, au temps des cris malades du grand-père, à l'intérieur du presbytère, de mon prénom androgyne et du tien, double, pour la protection contre les morts. Mère les chérissait près du berger. Au temps où je courais pour masquer ma légère claudication, où Louise deviendrait musicienne, toi, écrivain, et moi, téméraire, sculpteur. Au temps de mes premières mottes de glaise mises au four, de la très ridée victoire et de ta fascination pour les cathédrales. Dans le grand silence asilaire, je nous recommence. Au centre de l'austère demeure, aujourd'hui interdite, je rameute les souvenirs des jours tous pareils sous la férule des convenances. Je renoue avec les jeux complices d'enfants mal aimés. J'y retrace mon amour démesuré pour la statuaire, échappatoire aux querelles domestiques. Avec des vocables sereins, je me réajuste. Le visage maculé de boue, les mains couvertes de glaise, ma blouse tachée d'argile, mes cheveux blanchis par le gâchage du plâtre. Innocence et bonheur. À l'asile, on dit, elle est en enfance. Nu-pied, je traverse un champ bordé de clôtures. L'herbe haute et grasse frôle mes jambes, c'est la fin de l'été. L'odeur des prés à vaches mêlée au goût des murs cachés sous leurs branches griffues et la fraîcheur du soir. Je m'accroche de toutes mes forces à cette tendresse perdue, à cette lumière trop brève. Nulle part ailleurs, je n'ai été si totalement comblé. Tout est claustration, et ton silence jusqu'à la fin. Tu me laisses mourir sans sépulture, ma tombe disparue. Je dure contre, je suis un monstre de durée. La vie est un exténuement. Je reste là, en faction, devant l'inaccompli. La sculpture est mon unique foi. Les causeuses chuchotent. Petit Paul, qu'as-tu fait de ta sœur? Au Sainte-Marie, en Camargue, Paul m'y conduit en voiture. Calmement heureuse, vêtue de ma robe neuve, un calicot, une étamine bleue, une toile douce où pousse l'air, la brise du bord de l'eau. Les formes encore occupent ma tête, j'en saisis les lignes cachées au cœur de la matière, comme au centre de tes mots. S'y mêle venue d'au-delà des océans et des trahisons, ta voix de malice, ma sœur Camille. Avant que la nuit ne m'engloutisse, je supplie, rends-moi à moi-même. Je refuse de mourir dans ton nom. Merci beaucoup.